Кокымшо гана Америкыште илыше марий калык Пеледыш пайремым эртара. Пайремышке марий калык йӱлам пагалыше чыла кумылан-влакым ӱжына. Пайрем 2024 ий 17 июньышто 11 шагатлан Калифорний штат, Лос-Анджелес ола, 61 3 Canyon Lake Drive адрес дене эртаралтеш. Пайремышке мотор марий вургемым чиен, весела кумылан толза. Тыгак иктаж-могай тамле марий кочкыш ден напиткым але тамле кочкыш ден напиткым конден кертыда. Йодышда уло гын, ссылке почеш Дмитрий Криваксин деке ВК гоч лектын кертыда. Второй раз Марийское сообщество в Америке в субботу в 9 часов утра 15 июня этого 2024 года проводит праздник цветов Пеледыш пайрем по адресу 3160 Canyon Lake Drive, Лос-Анджелес, Калифорния. Одежда национальная марийская. С собой взять отличное настроение и улыбку, а также приветствуется любая марийская национальная еда и напиток или блюда и напитки на ваш вкус. По вопросам и предложениям обращаться к Дмитрию Криваксину. Ссылочка будет в описании. For the second time in the USA, all the Mari people will celebrate their national holiday, Пеледыш пайрем Праздник цветов, related to the end of the planting season. The celebration will be held at 3160 Canyon Lake Drive, Los Angeles, California, 90068 on Saturday, June 15th, 2024 at 9 a.m. local time. Please wear your national Mari dress and bring your smiley and happy family and their friends to share our Mari tradition. Also, any Mari national dish and drink or any dish and drink will be greatly appreciated. If you have any questions, please contact Dima Krivaksin. The contact information will be in the description.